As k'uxh nimal unq'a k'uchb'al tetz viyak'i laake' ma' tik ib'anata' vatz unq'a tename', as ye' nik ik'ujb'a unq'a tename' ik'u'l ti'ak. As ech kat ib'ane' uva' itz'ib'a kan u Isaías u q'asan tetz viyol u Tiixhe' uva' ech ni talile': Kub'a'l Tiixh, ye' xib'il chit niniman va yole' uve' ni val xo'l u tename'. As mitmaj nipal unq'a tename' stuul jank'al uva' kat ak'uch ste. Ech ti' uva' ye' kat uch ik'ujb'a tu unq'a tename' ik'u'l ti' u Jesús, tan ech kat ib'an unq'a tename' eche' ni tal uma'tu yol uva' itz'ib'a kan u Isaías uva' ech ni talile': As Tiixhe' kat b'anun uva' ye' nik kat ib'enti unq'a tename' ti' unq'a k'uchb'al tetz vib'a'ni laake'. As anchit aake' kat b'anun uva' ye' nik kat tokxe' taama unq'a tename' ti' inimal aak. Ech ti' uva' ech ni tal aakile': Ye' kat til unq'a tename' jank'al uva' kat unk'uch ste, as ye' kat pal stuul. As ye' kat ijalpu itxumb'ale' ti' uva' la unsotza ipaaw ti' kuTiixhe'. As tal ve't u Isaías unq'a yole', tan ti' uva' ma' tik tilat ve't u Isaías uva' nim tal chu u Tiixhe'. As tal ve't kan u Isaías ka'l unq'a yol ti' u Jesús. As k'uxh ech u yole' uva' tz'ib'amal kan, as nimal unq'a iq'esal unq'a tename' ik'ujb'a ik'u'l ti' u Jesús. Pet ye' nik kat tal tib' vatz unq'a fariseo uva' nik inima chajna aak, tan ye' nik kat isa' chajna uva' la laq'b'al eltzan chajna tu u atinb'ale' tetz nachb'al Tiixh ta'n unq'a fariseo. As a' nik kat isa' chajna uva' la oksal iq'ii chajna ta'n unq'a uxhchile'. Pet jit uva' a'koj ni sa' chajna uva' la oksal iq'ii chajna ta'n u Tiixhe'. As taq' ve't je' u Jesús tu u Leví xo'l unq'a uxhchile', as ech tal ve't aakile': Jank'al unq'a uxhchile' uve' k'ujlel ik'u'l svi', as jit kuxhine' uva' ni k'ujb'a ik'u'l svi'. Pet antu' u chajoltzan vetze' kat ik'ujb'a ik'u'l sti'. As jank'al unq'a uxhchile' uve' ni exlan in, as anchit u chajoltzan vetze' ni texlon pajte. As ine' u txijun tetz u taanxelal unq'a uxhchile' skajayil. Ech ti'e' kat ulkat in vatz u tx'ava'e', aaq'al uva' ab'il la ik'ujb'a ik'u'l svi', as ye' la atin ve't u taanxelale' tu u q'ejtoktoe'. Pet echkoj unq'a uxhchile' uve' ni ab' in vunyole', as ye' ni nima, tan jit ine' ta' la b'anun isuuchil, tan ye'l in katkoj ul in ti' unb'anat isuuchil unq'a tename'. Pet kat ul in ti' iq'alpul unq'a uxhchile' vatz vipaave'. As ab'il uva' la ixvan in, as ye' la inima unq'a yole' uva' ni val ste. As at uma'l u b'anol tetz isuuchil. As unq'a yole' uve' ni vale', as a'e' la itxakonsa u Tiixhe' ti' ib'anax isuuchil unq'a uxhchile' tu unq'a jq'iie' uva' tuk ulo. Tan ye'l in nunyolon tuk' untxumb'al, pet a' vunb'aale' u chajoltzan vetze'. As aake' kat alon sve uva' kam unq'a yole' la ul val sexo'l. As ootzimal ve't sva'n uva' a' unq'a yole' uva' kat tal vunb'aale' sve ni aq'on itiichajil uve' ye'l iya'teb'al. Ech ti'e' kam uva' kat tal vunb'aale' sve, as a'e' ni val sete.